Minister, e rapport ta bisa bestaansminimum awor aki pa dos adulto y dos mucha ta 5364. Nos salario minimo actualmente ta 1893. Poniendo dos salario hunto, nos yega na un suma di 3786. Nos ta yega na un min di 1578. Como minister por nos bisa yuda, nos bisa e grupo di famia aki, cu tin un min di 1578, como minister tin e cartera economia, cu ta zorg e prijs dan toch ta nos bisa pa e famia. Wak, bestaansminimum ta un, ja, esaki naturalmente un topico cu nos ta monitor di cerca, mas corda cu esaki tin un, esaki ta un resultado di economia den su totalidad. Na varios ocasion, mi, por ehempel, den parlamento, mi a cu cifra demostra cu bo ta wak cu nos tin un crecemento economico, bo wak nos GDP ta crece tur aña basta bon. Awor cu nos ta proyecta pa riba 6.5 biyon na final di aña aki, yegando casi 6.8 biyon pa fin di 2024, cu ta, ja, cu ta un omvang mucho mas grandi cu nos tabatin den 2019, cu ta aña pre-pandemico. Pues bo ta wak nos economia ta sigui crece, pero ora bo wak e crecemento, e parti nominal, pero ora bo wak e crecemento e real GDP, dus ora bo kita eigenlijk e aumento di prijs, dus bo extrapoleer e parti di inflacion, e ora bo ta wak e crecemento real no ta mesun grandi cu un nominal. E nominal tin semper aumento di prijs internacional den dje tambe. Y esey ta un preocupacion y ta algo cu nos tur mester realisa, cu e modelo economico cu nos tin, cu ta basa riba turismo, mester wordo, ban pone, amplia. Nos mester percura pa tin otro tipo di ingreso y busca un modelo caminda cu bo ta wak e rikesa ta yega mas cerca di ciudadano. Nos tin un modelo aki cu nos a desaroya ultimo 40 aña, pero nos a yega na un punto caminda cu nos tin cu pensa pa futuro. Nos kier desaroyo diferente y bo no ta cambia overnight. Anto, ta algo cu tin nos atencion. Por ehempel, e motibo ey nos a desaroya un Sustainability Action Plan cu diferente proyecto cu nos a cuminsa ehecuta cu meta pa diversifica nos economia, bay mas den verduurzaming y tambe trece un otro mercado, den caso aki di duurzaamheid, pa nos comerciante y un industria cu yega mas, cu trece mas rikesa pa nos mes hende, un economia mas inclusivo. Y esey ta algo cu no ta logra di awe pa mañan, ta un, ja, un pone un effort cu ta bay tuma tempo y ta rekeri pa full pais cambia su vision y su pensamento. Esey ta, nos ta poniendo base solido pa esey. Nos ta papiando cu partnernan serio riba esaki, entre otro cu Hulanda mes, y nos ta spera cu asina nos por trece op termijn cambio den e situacion aki. Ja, por ehempel, e matchmaking event cu nos ta organisando ta un intento pa baha prijs, por ehempel, di alimentacion y tambe prijs di construccion. Nos sa cu, por ehempel, e famia, gran parti di entrada, ta wordo gasta na awa, coriente. Pues nos mester realisa nos mes cu un modelo cu ta basa riba HFO no ta un modelo cu nos por continua cu ne. Nos mester bay den verduurzaming. Pasobra, por ehempel, nos a desaroya actieplan. Otro cos cu ta tuma tempo, tuma placa, inversion grandi y señor Herman sabe e situacion financiero di e pais, cu no tin zomaar 100 miyon pa inverti den un proyecto asina, pero nos ta haciendo intento serio pa, entre otro cu Hulanda, pa yega na cofinanciamento di proyecto cu ta na beneficio di verduurzaming y diversificacion di economia. Anto, e pregunta cu señor Herman semper pregunta, cu mi por bay largo, cu ta un pregunta importante, pero den conferencia di prensa awe mi kier no por sigui elabora, pero bon pregunta.